Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал! ЛъикӀ щварал гьудулзаби баракатаб Шамил районалъул ракьалде. Ассаламу гӀалайкум, ватӀанги, аваразул ракьги, миллатги хириял магӀарулазе! Жакъа нилъ данделъун руго гьаб берцинаб рохьил рацӀцӀалъиялда, «Дир хъизан, дир хъала» абураб цӀаралда гъоркь тӀобитӀулеб бугеб магӀарулазул санайилаб кӀудияб руцӀцӀеналда. Рахьдал мацӀалде кӀвар кьеялъул мурадалда, анлъго соналъ цебе авар мацӀалъул мугӀалимзабазул цолъиялъ ва магӀарул миллиябгун маданияб автономиялъ байбихьи лъуна гьадинаб лъикӀаб ишалъе. Исанасеб нилъер руцӀцӀен буссараб буго хъизаналъул сон кӀодо гьабиялде ва хъизаналда жаниб рахьдал мацӀалде кӀвар кьеялде. Жакъасеб заманалъул гучаб чвахиялъ рачӀун ругел хиса-басияз нилъер миллаталъул хаслъи билизе биччангутӀиялъе кӀудияб кӀвар бугелъун ккола гьадинал тадбирал. Авар миллат цӀунизе ккани, аваразул рухӀ цӀунун букӀине ккола щибаб гъасда. ГьитӀиназги, кӀудиязги рахьдал мацӀалъул берцинлъи ва бечелъи цӀиял гӀелазе рагьулеллъун ккола магӀарул мацӀалъул мугӀалимзаби. Гьеб кинабго хӀисабалдеги босун, гьелъул гъваридаб бичӀчӀигун, рахьдал мацӀ цӀуниялъе кӀудияб кӀвар кьолев цевехъанлъун ккола Шамил районалъул бетӀер МухӀаммад ХӀасанов. Ассаламу гӀалайкум, хириял гьалбал ва районцоял. Жакъа гьанир данделъун руго магӀарул миллатги, магӀарул мацӀги, магӀарул адабиятги ракӀ-ракӀалъ бокьулел магӀарулал. Гьаб данделъиялъги, гьалде щвезегӀан ва гьалдаса хадур гьаризе ругезги квербакъилан ва хьул буго магӀарулазул цолъиги, гъункиги, рухӀияб рахъги, нилъ рижараб ракь ва ватӀан бокьи борхизабиялъе. Жакъасеб данделъи буго нилъер хӀукуматалъул бетӀерас Владимир Владимирович Путиница хъизаналъул сон лъазабураб заманалда ва гьединго 20 соналъ цебе Дагъистаналде кӀанцӀарал халкъазда гьоркьосел хъамал чагӀи террористазда тӀад бергьенлъи босараб заман. Гьелда хурхунги гӀемерал тадбирал унел руго нилъер Дагъистаналда. Щибаб хъизаналда бараб буго жидер лъималазда магӀарул мацӀ лъаледухъ рокъорги къватӀирги гьезда рахьдал мацӀалъ кӀалъазе. Эбел-эменги магӀарулал ругониги, магӀарухъ гӀумру гьабулезги, хасго гӀолохъанаб гӀел, лъималазда кӀалъалел гьечӀо магӀарул мацӀалъ. Гьеб лъикӀ гьечӀо. МацӀ лъалеб гьечӀони, кин гьез цӀалилел магӀарул мацӀалда хъварал рухӀиялги, адабияталъулги тӀахьал ва цогидал хъвай-хъвагӀаял? МагӀарул мацӀ тӀагӀани, магӀарул миллатги тӀагӀине хӀинкъи буго. Шамил районалъул лъалкӀлъиялъул бутӀаялда кӀудияб кӀвар кьола Дагъистаналъул тарихалъул, рахьдал мацӀалъул ва авар адабияталъул мугӀалимзабазул хӀалтӀи букӀине кколеб даражаялде бахинабиялде, гьезул профессиональнияб рахъ борхиялде ва лъималазда гьоркьоб гьабулеб творческияб хӀалтӀи цӀикӀкӀинабиялде. Абизе бегьула гьеб рахъалъ мугӀалимзабазул хӀалтӀул гӀезегӀанго лъикӀал хӀасилалги ругин. Щибаб соналъ бищунго лъикӀал хӀасилал рихьизарула республикаялъул олимпиадабазда ва конкурсазда Ругъелда, ТӀидиб, КъахӀиб ва ХӀебда школазул цӀалдохъабаз ва мугӀалимзабаз. Араб цӀалул соналъ Дагъистаналъул тарихалъул, авар мацӀалъул ва авар адабияталъул олимпиадабазда гӀахьаллъана ичӀго цӀалдохъан. Гьезда гьоркьоса анкьго цӀалдохъанас босана бергьенлъи. Администрациялъул рахъалъ гьаруна гьезие гӀарцул шапакъаталги. Гьединго кӀудияб гъиралда лъималаз гӀахьаллъи гьабуна Дагъистаналъул авторазул кучӀдул рахьдал мацӀазда цӀалиялъул республикаялъул къецазда. Ахирал соназ республикаялъул гьеб конкурсалда бергьенлъи босана лъабго цӀалдохъанас. Рахьдал мацӀазул кӀиабилеб хӀухьел къецазда бергьенлъи щвана батӀи-батӀиял номинациялда районалъул цӀалдохъабазе. МугӀалимзабазги санаялго гӀахьаллъи гьабуна «Бищунго лъикӀав рахьдал мацӀалъул мугӀалим» абураб республикаялъул профессионалияб конкурсалда ва гӀезегӀанго лъикӀал хӀасилалги рихьизаруна. Исана конкурсазул полуфиналалде ана ХӀебда школалъул рахьдал мацӀалъул мугӀалим ГӀабдулбасирова Разият МухӀаммадовна. Хадубккунги мацӀ цӀуниялъул иш лъикӀ ине нужеца рахъ ккуни ва нухда билълъинабизе кумек гьабуни, дида лъикӀ бихьула гьадин гьабизе. МагӀарул районазул щибаб школазда ва ясли-ахазда анкьида жаниб цо къо чӀезабизе магӀарул мацӀалъ гурони кӀалъалареб дарсал хутӀизегӀан. Дагьаб захӀмат букӀина, билълъанхъизабунин нухда бахина. Хадубги, щибаб магӀарул росдал буго жидего хасал, умумуздасанго рачӀарал хаслаби, гӀадатал. Гьезда гьоркьоса пайда цӀикӀкӀарал кьочӀоеги росун, магӀарул мацӀалда тадбирал тӀоритӀани, гьебги лъикӀаб букӀина. Дир пикраби гьаб гӀуцӀиялъул комитеталъ хӀукмуялде гьоркьоре рачани бокьилаан. Нужеда баракат, лъиял магӀарулал, аваразул церехъаби, мугӀалимзаби, цӀар-цӀахьун рехсечӀониги тӀаде рачӀарал ва ахӀарал гьалбал, адабияталъул хӀалтӀухъаби, нижеца кӀудияб баркала загьир гьабулеб буго нужее гьанир рачӀаралъухъ ва гьаб дандеруси берцинабуралъухъ. Гьединго баркала загьир гьабизе бокьун буго Гьолокь росдал жамагӀаталъе, росабазул бутӀрузе, гьаб тадбир тӀобитӀизе къаси-къадги хӀалтӀун санагӀалъаби гӀуцӀаразе. Аллагьас гьабулеб данде билълъаги, рагъ хехго лъугӀаги, аралъур нухал ритӀун руссайги, сахлъиги рохелги гьарзалъаги. Хадубги дие бокьун буго гьаб тадбир рагьаралъун рикӀкӀине ва сценаялде ахӀизе авар мацӀалъул мугӀалимзабазул цолъиялъул цейехъан, педагогикиял гӀелмабазул кандидат, Дагъистаниялъул гӀелмиябгун цӀех-рехалъул педагогикияб институталъул нух хӀалтӀухъан, «МагӀарулай» журналалъул редактор Баху Шамиловна МухӀудинова. Баркала, диналъул гьаб буго гьабсагӀат. Ой, баркала, Аллагь разилъаги, садакъа баркала. Гьанже дир гӀайкӀалев бой. Ассаламу гӀалайкум, магӀарулазул улка, магӀарулазул тадбир берцин гьабизе гьанир рачӀарал киналниги магӀарулал. Нужедаса киназесаго чӀухӀула, рокьула. Я Аллагь, лъикӀаб гуреб къо нилъеда цонигиязда бихьугеги. Дие баркала кьезе бокьун буго бищун цебе нилъее гьаб тадбир гӀуцӀарал, гьаб гӀуцӀизе гьадинаб кӀудияб хӀалтӀи гьабурал, гьаб бихьизе тӀоце ячӀараб мехалъ гьаб букӀараб куцги жакъаги дида бихьулеб буго. Гьаб районалъул гьаб бакӀалда хӀалтӀичӀеб чи хутӀун ватиларилан ккола дида. Баркала районалъул бетӀер ХӀасанов МухӀаммадиеги, киналниги гӀуцӀарухъабазеги. ЦӀакъ кӀудияб хӀалтӀи гьабун буго. Аллагь разилъаги нужедаса. Цогиги абизе бокьун буго, цӀакъ лъикӀал, гьабичӀого гӀоларел жал рицана жакъа нилъее районалъул бетӀерас. Дир инсуца гӀемераб бицуна, цӀияб сон баркун, щибаб районалъул главаясул кӀалъаял рукӀанила телевизоралъ рихьизарулел. Гьеб бакӀалда цохӀо Шамил районалъул главаяс цӀакъ берцинго магӀарул мацӀалда барканилан, гьелдаса нахъе нижее вокьулел, нижее кӀудиял руго районалъул чагӀиги, гьезул бетӀерги. Нилъеда бихьулеб бугоха гьаз кьолеб бугеб, мацӀ цӀуниялда кьолеб бугеб кӀвар. Гьеб нужеда бихьила жакъа цере рахъарал лъималаз мацӀ бицунеб куц рагӀараб мехалъги. Шамил районалъул ясли-ахаздаги цӀакъ кӀудияб кӀвар кьолеб буго рахьдал мацӀ цӀуниялъеги, гьеб цебетӀеялъеги. Гьанже гьеб гуребги, магӀарул миллатги, маданиятги, тарихги цӀунун хутӀараб, гьеб жиги-жиги наслабаз, гӀасрабаз нилъехъе кьун цебе бачӀун, жакъаги нилъеда бихьулеб район буго, абизе бегьула зобалда гъоркь бугеб музей бугин Шамил районилан. Жакъа гьаб гьолокь рукӀун гурони район бихьизе рес гьечӀолъи лъикӀ гьечӀо нилъер. Амма гьаб тадбир лъугӀун хадув нилъ туристал хӀисабалда район бихьизе цо анкьица гьаниб хьвадизе ккелиланги ккола киналго. Нилъеда бихьулеб бугоха, жакъаги бихьила, метерги бихьила гьаниб бугеб гьалбал-хиралъиги, гьабулеб, кинабго гьабулебщинаб жоялда букӀунеб нурги, цӀакъ квер битӀарал, кинабго жодец гьабулебщинаб жо берцинал гӀадамал руго Шамил районалъул. Я Аллагь, Аллагьас лъикӀ таги. Цогиги дие абизе бокьун буго жо, жакъа гӀемер рачӀун руго гьани авар мацӀалъул мугӀалимзаби гурелги, батӀи-батӀиял къокъаби. Дида гьал WhatsApp-алдаги, Telegram-алдаги, дораги гьанирги ругел нилъер магӀарулазул къокъаби рихьар мехалъ, дида ракӀалде щола нилъер мугӀрузда рукӀунел тӀокӀкӀарал берцинал гьал лъарал, гӀарцул лъарал. Гьагъадинан жиб-жиб бакӀалда гьагъал лъарал руго раккун, чил-чилалда чвахулел, жидерго хӀалтӀи гьабулел, жалго щибаб къокъаялда жаниб магӀарул мацӀ цӀунулеб, гьагъаб цебетӀезабулеб. Гьанже гьагъал киналго къокъаби цолъун, киналго лъарал цолъун лъугьараб кӀудияб гӀор буго жакъа данделъун. Гьединаб гьеб кӀудияб гӀор гӀадинан, авар гӀор, ГӀанди гӀор гӀадинан, гучалда цебетӀелилан хьул бугоха нилъер авар миллатги. Цогиги киназдаго баркула, нилъер исана буго хъизаналъул сон. Хъизаналдаса хириябги кӀудиябго жо нилъее гьечӀоха. Нилъер хъизаналда кинабго лъикӀ бугонани, цогищинабги нухда ккола. Я Аллагь, киназулго хъизан буцӀцӀун хутӀаги, хабар лъикӀаб рагӀаги, рагъул кьалул хабар нилъер тӀаса аги, тӀокӀаб букӀиницин букӀинчӀеб гӀадинан кӀочон тун, нилъер бахӀарзал, нилъер васал, нилъеда аскӀор кидаго хьолбохъ хутӀаги. Киданиги эбелалъул бадиса магӀу чвахугеги. Авар мацӀалъул бицани, нилъеца цӀияб жо жакъа щибниги бицинаро. Нилъеца магӀарул мацӀ цӀунизеги кколаро, нилъеца гьеб цебетӀабизеги кколаро, нилъеца магӀарул мацӀ бицине ккола. Кидаго рокъобги, къватӀибги, дандчӀваяздаги, гьадинал тадбираздаги киса-кибего бицунеб бугонани, нилъер мацӀ кибениги унаро. Гьеб мехалъ цӀунизеги кколаро. Гьел гьеб буго гьелъие дару. Амма бищунго кӀудияб кӀвар, гьаб Шамил районалъул бетӀерас гӀадинан, щибаб районалъул бетӀерас рахьдал мацӀалде кьолеб бугонани, районаздаги цӀунун хутӀила. Гьенир руго гӀемерал гьаризе бегьулел батӀи-батӀиял нухал, гьел нилъеца жакъа хӀухьбахъиги гьабизе, цоцаздаги рихьизе данделъараб бакӀалда, рицинчӀого батӀияб бакӀалда цо конференцияги гьабун, яги цо тӀад ругездаги гъоб нилъеца гьабулеб жоялъе кумек нилъее къваригӀарал чагӀиги данде гьарунги бицина. Жакъа гьеб бицун чагӀиги гӀемер рукӀинилан ккола. Дица гӀемер халат гьабиларо, гьабсагӀат дида кколаха киналниги авар мацӀалъул мугӀалимзабазул цо къокъаби цере рачӀуни ахӀузе кколеб батулин, программалда рекъонилан. Гьединлъидал гьари буго, хӀадурун чӀайин, гьабсагӀат цере рачӀинилан киналго авар мацӀалъул мугӀалимзабазул цолъиялъул руччабаз чӀван букӀуна хъахӀаб гормендо. Гьелдасан байбихьана гьелъул мода. Дагъистанда нилъеда лъалаха цо 10 соналъ цее гьеб некӀого рукӀарал нахъе рехун лъугӀун ун рукӀана. Гьанже мугӀалимзаби данделъараб бакӀалда гуреги, батӀи-батӀиял тадбираздаги киса-кирего батӀиял миллатазги байбихьана гьел чӀвазеги, гьел хъахӀал гормендаби берцинлъи гьезул киназдаго бихьана. ГӀун бачӀунеб гӀелалдаги бихьулеб бугелъулха. Нилъер хъахӀал, маккал гӀадинал руччаби, нилъер гӀадинал руччаби киназго абула, дуниял свераниги киниги гьечӀилан, берциналги, чӀурканалги, тарбия бугелги, сабуралги, си бугелги, киназего сахлъи кьеги ясал нилъее, нилъеда нахъа киданиги нилъер васалги, нилъер бихьиналги камугеги. Киназего баркала, хабар жеги гӀемер бицина, баркула цоги нухалъ нилъер жакъасеб байрам, анлъабилеб санайилаб авар халкъалъул кӀудияб руцӀцӀен. Гьудуллъиялъул салам. АнцӀ-анцӀ гьудуласул квер босулелъул, кинаб къуват нилъер тӀад магӀарулал, анцӀавго вацасул цоцалъ къвал бараб, къиматаб гьудуллъи чӀахъаги нилъер. ГӀадамал хириял, гьобол вокьулел, кьварарав Шамилил цӀар лъураб район, цебецан чвахулеб авар гӀуруца ракӀ пана гьабураб исламалъул халкъ. КечӀ-макъан бокьулел лъаратӀисезде мадугьалзабазул урхъараб салам, ханасул ис щвараб хунздерил тӀалъи, тӀабигӀат берцинал гӀадамал нужор. ЦӀар арал герояз гвангъизабураб, лъида мун лъалареб гӀагараб Гъуниб, гӀадамал кьварараб, тарих бечедаб, бокьула лъиего гӀахьвалазул ракь. ТӀокӀаб тӀабигӀаталъ нур бараб Гумбет, АхӀмад-хӀажил тӀалъи, тӀогьол расалъи, тӀагӀам бугеб пихъил гъутӀбузул ахаз сверун чай къараб Хьаргаби район. Огь, ЦӀунтӀа, ЦӀумада, ЦӀудул борхалъи, пахруял лебалал васазул ватӀан, балхадерил тӀалъи. Дур гӀадат-гӀамал, гӀандадерил бурка, гьеб гурищ махщел? Салам, салам нужее, ансадерил халкъ, цӀулада меседалъ накъищ угьарал. Салам, Казбек район, хӀикматаб тӀалъи, гьобол-гьудуласе хиси гьечӀеб ракь. Каспийск, Махачкала, Гъизилюрт, Буйнакск, нужедеги буго урхъараб салам. МацӀ цӀунизе кӀварал, цӀар кӀочон течӀел, цӀодорал, гӀакъилал мугӀалимзаби. Рокьула, рокьула, рокьизе руго нуж, дир магӀарулал, дир магӀарул халкъ. Дир хъизан, дир хъала, гьале гьаб руцӀцӀен, баркула, хириял, нужеда байрам. Рорхатал кьурабаз, кьварарал мугӀруз, гьаваязде арал кочӀол сариназ, кибго цӀар рагӀарал нилъ чӀарадисез битӀана нужеде урхъараб салам. РукӀана, рукӀина, рукӀине руго къараб зар гӀадинан нилъ магӀарулал. Баркала буго Дагъистан Республикаялъул культураялъул мустахӀикъай хӀалтӀухъан Жавгьарат ХӀасан-ХӀусейновалъе. Гьанже цере ахӀулел руго мугӀалимзабазул къокъаби, щибаб районалъул, шагьаралъул вакилзаби. Горсвериялде жанир рачӀа, нилъерго азбаралде данде руссин гьабизе цолъилин хириял магӀарулал. МахӀачхъала шагьаралъул къокъа. Хат, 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 хат. Жанир рехун, жанир рехун. Бищун узданал, берцинал ясалъуна байбихьи. Хасавюрт шагьаралъул къокъа. Хасавюрт. Хасавюрт шагьаралъул къокъа. Буйнакск шагьаралъул къокъа. Гъункун аскӀорегӀан къай киназего бакӀ гӀеледухъ, ясал. Каспийск шагьаралъул къокъа. РачӀа цере, нуж щай балагьун чӀун ругел? Буйнакск шагьаралъул къокъа. Ахлахъ мухъ. Каспийск шагьаралъул къокъа. Хунзахъ районалъул къокъа. Гумбет мухъалъул къокъа. Гъуниб мухъалъул къокъа. Унсоколо мухъалъул къокъа. ЛъаратӀа районалъул къокъа. Кьабихъат. Болъихъ мухъ. ЧӀарада. ЧӀарада районалъул команда. Хутабазул школазул цолъи. Гаргаби мухъалъул къокъа. БещтӀа мухъалъул къокъа. ЦӀунтӀа районалъул къокъа. Сценаялде рачӀине руго Шамил районалъул мугӀалимзабазул къокъа. Салам, дун чӀалгӀараб, чӀухӀараб район. Салам, дун урхъараб хъирул кьураби. Салам, район къотӀун чвахун унеб гӀор. Салам, гӀазул тӀагъаз тӀад лъурал мугӀрул. ТӀармил чӀвабзазда тӀад месед бекьарав, кочӀол гугьар барав дакул борхалъи, яхӀгун намусалда хӀур хъвазе течӀеб Микьи гьорисезул нужеде салам. Салам, тӀекьадерил тӀолго жамагӀат, тӀадтарал чагӀазе чучичӀел васал, Къебед МухӀаммадил ва Жавадханил, жакъаги наслабаз мисал босулел. Салам, ТӀогьохъ, лъезда зивуриб тӀалъи, зодо бетӀер борхараб дир цебе мегӀер. Салам, ГӀуриб росу, росулъ зиярат, жиндир баркат щварав шайихасул хоб. Салам дуй ХӀорода ва ХӀамакӀалихъ, КӀигӀнихъ, Мокода, Колол росаби. Салам Руккалида ва Микьи гьориб, дакул кечӀ щущараб Маштаб расалъи. Салам, КъахӀиб росу, ХӀасан ХӀилмил ракь, МухӀаммад ГӀарифил гӀагараб ватӀан. Салам, Гьолокь росу, гъагъадерил халкъ, гъункун цоцазехун яшав гьабулел. Салам дир Бакъдасел Мусал ракьцоял, гьесул къисабазулъ къалъарал ахал, Къваниб, Гьандихъ, Могьохъ, НитӀаб, ЗанатӀа, ТӀасаги Гъоркьаги кӀиябго Бакълъухъ. Салам, гьидерил ракь, бокьулеб улка, эркенлъи хирияб Хочбарил ватӀан, ГӀурада, МачӀада, ТӀидиб, ХӀентӀаб, НакӀкӀикь, Хучада. Салам, дун урхъарал Къелеб росаби, къойил дур нигӀматал тӀамула цере. Салам, Ругъелдисел, Сомода, ГӀурччу, гьалбадерие хӀурмат, тӀадегӀанаб халкъ. Салам, Дагъбаш ракь, ЦӀекӀоб ва Лъануб, лъалищ лъиданиги нужер гӀадаб мацӀ? Салам, Гьоор Хьиндахъ, Датуна, ГӀасаб, гӀалимзабаз цӀураб мукъадисеб ракь. Салам, районалъул лебалал васал, росаби гвангъарал берцинал ясал, цӀалулъги хӀалтӀулъги цебесеб кьерда, цо хъизан кинигин гъункараб дир халкъ. Салам, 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 Шамилил район, шавкъалъ ракӀал цӀола цӀар дур бахъидал. Салам, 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 дир ХӀебда росу, цӀаюцӀцӀун йорхула дур бицунелъул. МухӀаммад ХӀамзаев, «МагӀарул чӀужугӀадан». Дуниялалда рагӀарай магӀарул чӀужугӀадан, дуца цӀунун букӀана цӀа миллаталъул гъасда. Дуца кини кӀикӀарал кӀудиял гӀедал гурищ гӀаламалда Дагъистан гьез рагӀизе гьабураб? Дур лъималаца гурищ лъазабураб шагьасда лъицаниги Дагъистан кверде босулареблъи? Дида цее чӀола мун, гӀумруялъ хӀалхьи щвечӀей, чӀахӀ кваназе кканиги, киданиги чучичӀей. АхӀулгохӀда ягъарай, хӀал ккаралъуй ятарай, хӀикматаб къисматалъул къадруяй магӀарулай. Дуца баччанщинаб къо, дуца къанщинаб рачел, дур къадру цӀунулаго къанщанщинал бихьинал. МагӀарул чӀужугӀадан, чӀинчӀу кибе араб дур, чӀвалев чиясул гӀумру чанги хвасар гьабураб? Мун чехьалъул тӀанчӀазда чияр мацӀалъ кӀалъани, бице, лъица цӀунилеб мацӀги цӀарги халкъалъул? Гьанже дие бокьун буго рагӀи кьезе имам Шамилил цӀаралда бугеб культуриябгун тарихияб гӀуцӀиялъул президент, халкъазда гьоркьосеб жамгӀияб палатаялъул член, Дагъистан Республикаялъул маданияталъул мустахӀикъав хӀалтӀухъан ГӀалиасхӀаб Хархачаевасе. Жакъа гьаниб бугеб данделъи, гьаб маслихӀат, гьаб мажлис буго, гьав нужер районалъул цевехъанас абуна, школалда анкье жаниб цо нухалъги нилъерго гӀаммаб магӀарул мацӀалъ кӀалъазе ккелина. Дида ккола гьадинаб магӀарулазул данделъиги, гъункиги, цолъиги букӀине ккола гӀемер, цӀикӀкӀун. КъанагӀатлъулеб буго ахирал саназ нилъ магӀарулал цоцазда аскӀо ин, районалъухъе цебе букӀунаан гьудуллъи, гьоболлъийин абун цоцал районазул букӀунаан гъунки, гъобги къанагӀатлъун буго. Хасго дие бокьун буго кьезе баркала гьай нилъер Мухудинова Бахуе, гьаб чамалиго соналъ ясалъ бачунеб буго гьаб хӀалтӀи гьадин берцинго. Дун Хархачаев, киназго абула, гьасайилаб квешаб гурони хабар лъаларищила, гӀадамас гӀайиб чӀвай гурони асул гьунар букӀунарищина. Дицаги абичӀони кӀудияз лъица абила, гӀолохъаби лекун чӀола. Гьале жакъа къоялъ дица гьаниб цӀехолеб буго, нилъер Дагъистаналъул телевидениялъул чи ругищ гьаниб, кӀиго канал буго нилъер Дагъистаналъул, гьечӀила цониги гьаниб абулеб буго. Дица гьединго цӀехолеб буго, Министерство образования, чанго министерство буго, молодёжи, гъора гъозул кабинетал щвараб мехалъ, гъол кабинетал рикӀкӀизе бала ва бащдаб къоялдасан гӀемер хӀалтӀухъаби руго гъозул. Гьел ругищ гьанир, гьелги къанагӀат гурони гьечӀо. Гьеб букӀинеги, гьеб гьабизеги, гьеб кинабго нухда бачизеги нилъ магӀарулал гъункани, гьеб бажарула. Бажарула, амма нилъги гьадин цоцаздаса рикӀкӀалъани, гьадин жакъа гьадин рачӀунарани бищун магӀаруллъиги цӀунулел, магӀаруллъиги бокьулел, магӀарулаз ккарабалда къватӀир рахъун чагӀи руго, гӀемерисел гьанир ругел чагӀи дир гьудулзабиги ругел. Гьедин нилъ хӀалтӀулел гьечӀони, гъол цоги миллатазги абулеб буго, нуж магӀарулал цере лъугьайилаха, нуж цере лъугьани, жидецаги хадур рилълъенила. Дун цо лъабго-анкьго Турциялъ щун доваса вачӀун. Цо дун щвана гъуре лъабго-ункъо турказул, нилъер магӀарул миллаталъул чагӀазул росабазе щвана, шагьарабазе щвана, цоязул рокъов ана дун гьоболлъун. Дун хӀикматлъи вукӀана, 10-15 сон барал лъимал цоцалъ магӀарулалъ гурони кӀалъалел ратичӀо дида гьеб рокъол жанил. Жакъа нилъер гьаниб щиб кколеб бугеб, тӀоцебе нижер Гъуниб районалъул, цоги районалзаги, рокъоре щвараб мехалъ дида рагӀула гӀурус мацӀ бицунел гӀисил лъималги. Гьеб буго нилъер бищун кӀудияб чороклъи, гьеб буго нилъер бищун нилъ нахъе цӀалел, нилъ нахъе цӀан, нилъер кинабго къимат холеб хӀалтӀи буго, нилъеца эбел-инсуца гьабулев. Дунни уже прадедушка вугев чи вуго, дир лъималаз цо течӀого гьаз бицуна магӀарул мацӀ. Ну гъол лъималазул лъималаз бициниги, дида бихьулеб бугеб къо дида лъала. Гъодин къо бихьичӀого жакъа къоялъ телевидениеги цоги гьабулебщинаб жо гӀурус мацӀалъ бугони, гъол лъималазе захӀмалъулеб буго. Гьале чамалиго сон буго нилъер бицунеб, бицунеб, бицунеб конференцияби гьарулел, школалда лъабго-ункъо сагӀат гьаги букӀин ккелин, нилъер жиб-жиб миллаталъе цохӀо магӀарулал гурел, даргинал рукӀа, лакал рукӀа, лезгинал рукӀа. Гьале дун цо анкьа цере диж рукӀана чачаназ дура. Нилъ ахӀун ваан дуре мавлидалде, нилъер магӀарул росабиру дура къородасул чагӀи. Гьезул щуго сагӀат буго жудерго миллаталъул чачаназул мацӀалъ анкьида жаниб кьолеб школалда. Нилъер гьаниб лъабго бугони, гьеб ккола кӀудияб победа, бергьенлъи. Цо кӀиго сагӀат буго. Гьелда тӀадги хӀалтӀизе ккола. МагӀарулал, дие жакъа бокьилаан, гьаб Шамил район буго, дир гьудуллъиги, гьоболлъиги, гӀагарлъиги бугеб район буго, гьайбатаб, берцинал, бахӀарчиял, гӀемерал спорталъ рукӀа, гӀалимзаби рукӀа, гьазул росулъа, районалъул, гьазул чагӀазул рахъичӀел бахӀарчиял чагӀи рикӀкӀизе лъугьани, дие гьаниб заман гӀоларо. Дица гьарула киналго Шамил районалъул чагӀазе гьадин гьалбалги тӀад къабул гьаризе, гьезул гӀаданлъи, гьоболлъиги гьабизе. Кьеги нужер киназул сахлъи, хасго нужер цевехъан МухӀаммад, гьабал цеве кӀалъазе вахъун вукӀарав, лъикӀа-лъикӀал нилъеца гьаризе кколел хӀалтӀабиги гьес бицана гьаниб. Дидаги ккола ракӀалда, нилъ гьаб хӀалтӀи, гьабулеб хӀалтӀи жакъа гӀадин цӀикӀкӀун нилъеца кӀварги кьун гьабулеб бугони, магӀарулъиги цебе тӀола, Дагъистанги цебе тӀола, гьанир дол цере чӀахӀа-чӀахӀал цӀаларал чагӀаз, гӀурусал рукӀа, немцал рукӀа, англичанал рукӀа, гъоз абулеб букӀун, муца цӀарал рехсолел гьечӀо, мацӀ тӀагӀарасайила миллатги тӀагӀулила. Гьелде бачӀинехъин бу, гьелда данде хӀалтӀи гьабизе кьеги нужер сахлъи, кьеги нужер къуват, ниж чӀахӀиял кидаго нужеда цадахъ руго, кӀвараб, нижеца бажарараб кумекалда аскӀо эхетизе. Гьаб нилъеца абулеб мажлисги баракатаб батаги, гьаниб кӀиябго къоялъ жеги цӀикӀкӀун гьудуллъи, гьоболлъиги цоцазда лъан рохун, аваданго нилъ киналго нилъер-нилъер балде рохизе хъванги батаги. Ассаламу гӀалайкум. Гьанже бокьилаан дие гьабалда, дун кӀиабизеги гьабалда вахъинавичӀого, фонд Шамилалъ кьолеб буго тӀадегӀанасеб шапакъат гьанир магӀарул мацӀ цӀунун ругел гӀадамазе. Дица гьабсагӀат цӀарал рикӀкӀила, гьанир ругел чагӀи рачӀун аскӀоре гьеб босани дие бокьилаан. Грамотой награждается Манапов Магомед Булачевич, учитель аварского языка лицея номер 1 города Махачкалы, за любовь к родине и родному языку. Фаталиева Зарият Сахратуллаевна. Мессеруха. Ибрагимова Гулишат Магомедовна, Гергебильский район, Гергебильская средняя школа номер 1. Айго. Ибрагимова Гулишат. Гьелда хадуй ячӀа Малаева Асият. Средняя школа, Хасавюртовский район, Карлоюртовская средняя школа. Анкалаева Нуцалай Сагид Ахмедовна, методист родных языков ГКУ ЦОДОУ ЗОЖ. Гаджимагомедова Арапа Салиховна, Шидибская СОЖ, ЛъаратӀа район. Алиева Курмагиз Умахановна, гимназия номер 3, город Хасавюрт. Казанбиева Шамай Расуловна, учитель аварского языка лицея 11, город Махачкала. МухӀаммад Загьидова ПатӀимат Патхулаевна, РахатӀа школа, Болъихъ мухъ. Пирбудагъова ГӀабидат ГӀабдулкадыровна, школа 40, МахӀачхъала. Амарова Патимат Гамзатовна, Шамиль-Калинская СОШ. Гаджиева Айшат Магомедовна, город Каспийск, СОШ номер 4. Гаджиева Айшат Магомедовна. Газимагомедов Рамазан Магомедович, учитель аварского языка Нижне-Кегерской СОШ Гунибского района. ХӀурматиял магӀарулал, исана гьаб Дагъистаналда, Северный Кавказалда, Россиялда, дуниялда нилъеца кӀодо гьабун гьабизе буго 165 сон бай Кавказалда рагъ лъугӀин. 25-абилеб августалда Гъуниб магӀарда Александр Второй пача Россиялъул имаматалъул цевехъан имам Шамилица къотӀи гьабуна рагъги лъугӀине, цоцалъ лъикӀги рукӀине. 165 сон гьедин руго, гьедин нилъ ругелъе Дагъистаналъ бихьизабулеб буго, кӀудияб рагъдаги нилъер рукӀарал героялги, гьеб ВатӀан цӀунулего хваралщинаб халкъги, гьаб гьанже 1999-абилеб соналъги президентазги, цогидазги, киса-кибеги гьабулеб буго, бицунеб буго, Дагъистаналъ хӀукумат хвасар гьабунила, цӀунанила. Гьанже СВО-ялдаги бищун цӀикӀкӀарал героялги, бищун бахӀарчиял чагӀиги нилъер Дагъистаналъ руго, гьелдалъун нилъеца бихьизабулеб буго, имам Шамилица нилъеда бихьизабураб нухдаса нилъ дурани кьурулел гьечӀолъи, гьеб кӀодоги гьабун, нижеца нуж ахӀулел руго, киналго рес бугел чагӀи 25-абилеб августалъ Гъуниб магӀарде. РагӀаби МухӀаммад Биаслановасул «Бакъан халкъияб». Шамилил районалъул руго тӀад магӀарулал, гӀадегӀанаб яхӀ-намусу бича-чорхое кьурал, чилъи гӀаданлъиял тӀагъур магӀарул лъурал, гӀамал-хасияталъе кьучӀго мумуца лъурал, рахъунаро гьал къватӀире къуватаб бихьизабизе, руссунаро рокъоре чида ратӀекълъиги хӀехьон, хӀила-рекӀ хъатӀуларо гьазул ритӀухълъиялда, лъаларо хияналъи гьазул гьудуллъиялда, лъаларо хияналъи гьазул гьудуллъиялда. Шамилил районалда руго тӀад магӀарулал, кьурда газа рекӀунел, рекӀелъе иман цӀунарал, цӀадаре реханиги къотӀи хвезабуларел, къисматалъ бегьараб лълъар берекъачӀого борхулел, къварилъиялда аскӀор гьал цадахъ эхетула, ахӀи бани сардилъги цадахъ тӀаде рахъуна, рохел берцин гьабизе гьазухъ тӀамур букӀуна, бахъизабуни ханжар хабар тун къазабулел, бахъизабуни ханжар хабар тун къазабулел. Шамил районалъул ругел нуж магӀарулал, тӀагӀунгейги нужее Аллагьасул рахӀматал, анищалги хасдалги къойил тӀуразарулеб, тӀаса унари талихӀ рещтӀайги къайиялде. Нуж гӀадинан киналго магӀарулал цолъайги, цадахъ рекъон хӀалтӀизе, цо ишиги ккун рилълъине. Умумуца гьабараб хъалаялъул тӀогьибе, къвекӀаб цӀудуца гуреб тӀавап гьабун гутӀизе. КъвекӀаб цӀудуца гуреб тӀавапи гьабун гутӀизе. МагӀарул махӀги, яхӀги, мацӀги рухӀ кьун цӀунарал, цӀуни, Шамилил миллат, миллияб нилъерго мацӀ. Умумузул мацӀалъул бацӀцӀалъи кӀочон тани, бацӀцӀун тӀагӀине буго магӀарулазул хаслъи. Ассаламу гӀалайкум, магӀарулазул жамагӀат. Цинги киназего бокьун буго гӀакквалазул жамагӀаталъул рахъалда гьаб жакъасеб бугеб мероприятиялда салам загьир гьабизе. Гьаб лъикӀаб мажлис буго, гьеб унго-унго магӀарулазул праздник абизе бегьула. Цинги жакъа магӀарул мацӀги, цинги нилъер гӀадатги, кинабго яхӀ-намусги магӀарулазул кинабго цӀунун хьвадизе Аллагьас нужее сахлъи кьеги, гьадинаб праздник гьабизе организаторазеги гьарулеб буго баркала, сахлъи. МухӀаммад, дир коллегаги Гасановас, дуе баркала, дун гьаниб къабул гьабуралъухъ азазарго баркала. Ассаламу гӀалайкум, Аллагьас нужее баракат лъеяв Шамилский район тӀаде рачӀарал гьалбал. МагӀарулал руго Дагъистаналда, Гъуниб мегӀер бугел, АхӀулгохӀо бугел. АхӀула гьезул цӀар яхӀалъ ва рухӀалъ. ЦӀухӀула дун вугин магӀарулаван. Рокьола, рокьола дие магӀарулал. МагӀарулал гьечӀищ, гьечӀеб Дагъистан. МагӀарулал руго Дагъистаналда. МагӀарул мацӀ бугел цӀар тӀадегӀанал, ТӀадегӀанав Аллагь, цӀуне Дагъистан, арал къарнабазул къадру босарал. Рокьола, рокьола дие магӀарулал, мугӀруллъун руго гьел Дагъистаналда. МагӀарулал руго Дагъистаналда, рагъал гьаруна гьез шагьала соролел, Шамилил хвалченги, Расулил кечӀеги, гьечӀо кӀочон тезе дунивалалда. Рокьола, рокьола дие магӀарулал, магӀналъун руго гьел Дагъистаналда. МагӀарулал руго Дагъистаналда, даци рекӀелъ бугел рекь бокьуларел, бокьарал тушбаби щущазарулел, щулияб гьудуллъи рухӀлъун цӀунулел. Рокьола, рокьола дие магӀарулал, магӀарулал гьечӀищ, гьечӀеб Дагъистан. Баркала, баркала. Кидаго рохал ятаги Аллагьас. Жакъа нилъеда тӀад гьаб роцӀцӀараб зоб цӀуниялъе нус-нус бахӀарзал руго кьалул майданалда къеркьолел. Шамил районалдаса 300-ялдаса цӀикӀкӀун гӀолилав вуго жакъа СВО-ялда гӀахьаллъулев. Гьезда гьоркьоса 31 гӀолиласул цӀар абадиялъ хутӀила нижер ракӀазулъ. Рагъул майданалда жидерго бахӀарчилъи ва гьунар бихьизабуразул кьерда руго нус-нус медалал ва орденазе мустахӀикълъарал солдатал. Жакъа гьединазул цояв вуго нилъехъ гьоболлъухъ, гӀагараб ракьалде рокьиги, гьабулеб ишалъулъ багьадурлъиги жиндица бихьизабураб Гьоориб росулъа МухӀаммадов Хирасул МухӀаммад Зиявудинович. Ассаламу гӀалайкум, магӀарулазул жамагӀат. Дие бокьун буго тӀосебе киназдаго баркизе гьадинаб байрам. Гьадинал байрамал гӀемерлъаги, гьадинал рохалида хутӀаги нилъ кидаго. Хадусаб буго абизе бокьун, нилъер имам Шамилил цӀар лъураб район, имам Шамилил къаби, къуватги бугеб нилъер гӀолохъаби, гьабсагӀаталда жаниб нилъеде тӀаде бачӀараб къо цебе тӀамулел ругел, рагъуда ругел, кинабго гьадабги лъугӀун, сагъ-саламатго киналго русаги рокъоре, нилъехъе, эбел-инсухъе, лъималазухъе. Гьединго абизе бокьун буго, нилъер цӀарарав Расул ХӀамзатил рагӀаби, метер магӀарул мацӀ хвелеб батаги, хваги дун жакъаго жаниб ракӀ кьвагьун абурал рагӀаби, гӀезегӀан къуватал къаби ругел рагӀаби руго. Киназего кьеги сахлъи, таги сахлъиялда. Дие гьаб бакӀалда рехсечӀого гӀоларо, Шамил районалда 22-абилеб соналдаса нахъе гӀуцӀун буго фонд. Гьеб фонда буго гӀицӀго халкъияб, жамгӀияб, жамагӀаталъул кумекалдалъун гьабуна цӀакъ кӀудияб квербакъи гьабуна гьез киналго СВО-лъул гӀахьалчагӀазе гьабуна кумек, гьезул хъизаназе, рагъдаса тӀад руссинчӀел васалгун хутӀарал улбузе, рагьана районалда памятникал, лъуна цӀарал. Гьезул киназулго цӀарал абадиялъ хутӀизе руго, гьезул бахӀарчилъи кидаго кӀочене гьечӀо. Цо гьитӀинабго районалъул фондалъул рахъалдасан, районалъул администрациялъул рахъалдасанги гьитӀинабго сайгъат буго, МухӀаммад Ибрагьимович, бокьилаан дие ахӀизе цин сценалде, нижерго районалъул рахъалдасан сайгъат гьабизе. ГӀемерисезда бихьунги батила, 9-абилеб маялъ нижер ХӀебда жаниб букӀараб кӀудияб парад. Унго-унгояб рекӀее гьелъ асар гьабичӀев чи цониги хутӀичӀин ккола дида. Гьеб бакӀалда эхетун рукӀана 60 гӀанисев гӀолохъанчи, жакъа СВО-да жидеца гӀахьаллъи гьабулеб бугеб. Гьадинан каранда медалазул цӀурал, киналго гьел гӀолилал, гьезиеги гьарун рукӀана нижеца гьадинал сайгъатал гьеб мехалъ. Щибаб байрам хӀалае ккун, гьадинан нилъеца кӀодо гьаризе чӀаго тайги нуж, я Аллагь, гьабулеб ишалъулъ къуват кьеги, сахлъиги кьеги нужее. Цоги шапакъат бугеб унге сценалса. Шапакъат кьезе цеве ахӀулев вуго Халкъияб Собраниялъул депутат Каримов МахӀмуд-Дибир. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Дин цӀакъ разияв вуго жакъа. Нужеда лъала нилъер гӀаза-гӀазар гӀолохъаби руго тӀоцебесеб къоялдаса нахъе Украиналда рагъда. Гьезда гьоркьоса ккола нилъеда гьабсагӀаталда вихьулев вуго офицер, подполковник. ЗахӀматаб ругъналги щун, гьеб хвалдаса ворчӀарав чи. Гьелдалъун нижер коммунистазул рахъалъ Центральный комитет Коммунистической партии Российской Федерациялъ гьасие сайгъат гьабулеб буго «80 сон Сталинград цӀун» абураб орден. Гьелдалъун изну кье дие Гьасие баркин. Жакъа гьанир ракӀарелъул. Нилъеда лъала. Цолъиялъе гӀоло. Рахьдал мацӀ чон тежо букӀиялъе гӀоло. Данделъи гьабулеб бугин абун нилъер мугӀалимзабаз уже 600 соналъ цоцазда хадув. Дие щиб бокьараб абизе, дие бокьун буго абизе, Дагъистаналда кинабго рахъалъ, кинабго рахъалъ магӀарулал цере гьечӀони, кинабгӀаги политикаги, кинабгӀаги хӀукуматги букӀуларо. Нилъехъ ралагьун рукӀула киналго миллатал. Нилъеца щиб гьабулеб бугеб магӀарулас, магӀарулас гьабулеб жоялда халги ккун, гьелда хадур. Дие бокьун буго абизе, мацӀал лъугӀуларо Дагъистаналда, гьелда релълъун законалги тасдикъ гьарун гьечӀо. Гьарурал законазги абулеб буго, бокьани малъе рахьдал мацӀ, бокьани малъугейин абун. Ну, жакъа дица гьаниб гьал мугӀалимазул ракӀарахъариги бугелъул абилан гьадинаб жо. Нилъер магӀарухълъиялда ункъо класс лъугӀизегӀан магӀарул мацӀалда гурони дарсал кьолароан. Гьеб лъида бараб бугеб? Гьеб бищун цебе бараб буго районалъул бутӀрузда. Районалъул бутӀрузул ихтияр буго гьеб гьенибе букӀаралъуб бачине. Анкьида гьоркьоб цо кӀиго гурони дарс гьечӀони магӀарул мацӀалъул. Гьелъул бакӀалда буго ункъо-щуго трудалъул дарсал рихьизарун, физкультура бихьизабун, къваригӀелго гьечӀищин дарсал. Дида ккола гьебги районалъул хӀакимзабиги, образованиялъул халкъги дандеги рилълъун, гьебги хъисабасизе кӀолин абун. Дие лъала 12-абилеб къоялъ Баху, цо авар миллаталъул къукъа хӀадурлъулеб букӀи министргун дандчӀвазе, Дагъистаналъул министргун дандчӀвазе. Ну, бокьилаан гьезие гьаризе, гьев министрас цебе лъезе суал чӀван къотӀун. Ункъабилеб классалде щвезегӀан магӀарул росабазулъ магӀарул мацӀалда гурони дарсал гьечӀин абун. Гьезие къваригӀулел тӀахьалги цогидалги хӀадурлъун руго, амма гьел къватӀире риччазе ккани гьелъие гӀарац бакӀаризе бегьула. Амма гьединаб суал цебе лъезе ккола чӀван къотӀун. Гьеб нилъеца нилъерго бугеб унти къватӀибе рехичӀони, нилъ цо кьураб дарсица магӀарул мацӀ бачӀуларо. Рахьдал мацӀин абула нилъеца, эбелалъул карандаса бачӀулеб рахьдал, цадахъ кьолеб жо буго рахьдал мацӀ. Жакъа керенкьалеб эбелги гьечӀеб мехалъ, карщазда хьихьулел лъималги ругеб мехалъ, гьезие рахьдал мацӀ кин щвелеб? Бокьилаан гьаризе гьаб ракӀариялъе сахлъи, гьабулеб кинабго битӀун ккайги Аллагьас, битӀараб нухде ккайги, къватӀир жанир ругел гӀолохъаби сах-саламат рокъоре щвайги, нужееги гьабулеб битӀаги. Къай лъаларев Хочбарил ватӀан. Махул хунжул гӀадал васазул тӀалъи. Шамилил цӀар лъураб дир районалъул. Рагъухъаби, нужее урхъараб салам. Россия, дир улка, дуда къо ккедал. Чан васас бичараб берцинаб гӀумру. Шамилил мухъалъул анкьалъ гвангъарал багьадурзабазе къулула бетӀер. Доб Украиналда рагъул ккорониб. Кор бокьараб цӀадулъ чан вас хъачӀварав. Рекъел букӀаралъуб рагъулъ гӀанкъарав. МахӀмад-къай тӀубазабурал. Кьураб амруялъе хилиплъуларел, хвалдасан хӀинкъичӀел, хӀинкъун тӀуричӀел. Шамилил мухъалъул чӀагоял васал, рорхатал мугӀрузул кӀвакӀарал цӀумал. Маххул танказда тӀад Дагъистанилан. Дуниял гӀаламалъе мисал букӀине бикӀун хъван букӀана дир район цоял. Рехун маххулъ къарал гӀолохъабазул. ВатӀан мун, Россия, гьеб буго чӀухӀи. ЦӀар-цӀар ккун нуж рехсон гьечӀонаниги, руго нуж ракӀалъулъ нилъер героял. АхӀуд рахъун арал Шамилил вацал, нужер рожен къураб къо бачӀунгеги. Кавказалъул васал, нужер гьунаралъ Украиналъул ракь босила ккойге. Нух битӀаги нужей мугӀрузул цӀумал, бергьенлъугун русса гӀураб ракьалде. ВатӀаналъе гӀоло рухӀги жанги кьун, лъалда чӀел босарал Шамилил васал. Баркалла. Уважаемые участники, гости, организаторы прекрасного народного праздника, праздника родного языка, аварского языка. Сегодня на этом празднике присутствует несколько поколений. И как приятно, что молодые ребята, молодые девушки впитывают каждое слово, каждый звук, потому что это праздник всего аварского народа. Родной язык, аварский язык, мужественный язык. Спасибо большое организаторам, потому что благодаря таким праздникам наши дети будут знать родной язык, аварский язык. Когда мы сегодня говорим о проблемах родного языка, мы забываем, только так, только вместе, только вместе с семьёй, с родными, близкими, односельчанами мы можем сохранить свой родной язык. Вы знаете, сегодня на мероприятии присутствует участник СВО. Низкий поклон. Разве наши ребята, которые сегодня находятся на передовой, могли быть другими патриотами? Это лучшие ребята, которые находятся там. Разве могли быть они немужественными, если они выросли на такой дагестанской земле, около таких величавых гор, на такой мудрой земле? А участники сегодняшнего мероприятия — это патриоты на своей родной земле, потому что они сохраняют родной язык, аварский язык. От всей души, от Министерства национальной политики и делам религии хочу выразить слова благодарности и признания вам. Спасибо вам, педагоги родного языка, аварского языка. Вы патриоты, которые работаете в школах. И благодаря вам, вашему участию, вашему трудолюбию и профессионализму есть дети, которые сегодня занимают призовые места на фестивалях, конкурсах, олимпиадах. Спасибо вам ещё раз за ваш труд, за вашу работу. Огромные слова благодарности руководству Шамильского района. Спасибо вам за такой прекрасный народный аварский праздник. Щулияб пачалихъалъул кьучӀда буго щулияб хъизан. ЦӀикӀкӀун лъимал ругел 1614 хъизан буго Шамил районалда. Гьезда гьоркьор руго тӀолго республикаялда, ай гьеб бахун къватӀибги жидер цӀар рагӀарал хъизанал. Гьединаздаса мисалияблъун бугеб Рамазановазул хъизаналъе дагьал церегӀан къояз Дагъистан Республикаялъул хӀалтӀул ва социалияб цебетӀеялъул министерствоялъул рахъалдасан кьуна мустахӀикъал шапакъатал. 50 сон данделъун барал Рамазанов МухӀаммад ГӀабдулбасирович ва хъизан Мамедова ГӀайшат Набиевна ккола районалъул лъай кьеялъул бутӀаялда гӀумру жидерго кьурал мисалиял районцоял. Гьезул хъизан киназдаго лъала районалда бищун кӀудияб мугӀалимзабазул наслу гӀадин. Бокьун буго нуж сценалда ахӀизе. МухӀаммад ГӀабдулбасирович ва ГӀайшат Набиевна. Знаете, когда я чуть-чуть нарушила, скажем так, введение, я сказала: а разве женщина, которая более 20 лет живёт с представителем аварского народа, не может считать себя аваркой? Тогда мне сказали: «Жанна Усманова, вам пропуск прописан». Поэтому я хочу сейчас вручить за любовь и верность супруге Рамазановы Магомед Абдулбасирович и Айшат Набиевна медаль, удостоверение «День семьи, любви и верности», в год семьи от всего нашего прекрасного дагестанского народа. Спасибо вам. Действительно, 50 соналъ, исана 48 бала уже, цадахъ гӀумру бабулеб буго дицаги дир ГӀайшатцаги. Лъималги гӀезаруна, гьел лъималги ункъо учитель вуго, гъозоца лъабго родной языкалъул учитель вуго тӀай жолъе. Цо гурони медикги гьечӀо, учительзаби гӀемер бакӀалда медик обязательно къваригӀун жо букӀуна гъоб. Гъолцинги дица цо нухалъ махсара гьабунги абун букӀана, жакъаги жамагӀаталъ цо махсара гьабулеб буго, баркала бугин дир ГӀайшатие 48 сон гьабун хӀехьаралъухъилан. Эмен, дида ккола дур цӀар абидал, цо кӀудияб къуват щванин аскӀобе. РекӀелъ къан букӀараб ургъел, пашманлъи щущан нахъе унин духъе щварабго. Дуде гӀадин ургъел лъиде бикьулеб, дуе гӀадин керен лъие чучулеб, гьудул-гьалмагъзаби чан ратаниги, гьечӀо гьаб ракьалда мун гӀадав гьудул. Эбел-инсул рекӀел бухӀигун ургъел нилъеда лъаларо лъимал рукӀадго, нилъеего лъимал гьарун хадуса, гьеб мехалъ бичӀчӀула хириязул ракӀ. Дида тӀаса лъугьа, гьарула, дада, дур гьабизе лъачӀеб адабалдаса, эбелалда гӀадин карандеги къан, къойил щай къочичӀей кидаго дуда. ГӀагарлъи тӀоцебе инсул цӀехола, зонода бикӀунги инсул цӀар хъвала, хӀисаб-суалалъе гӀарасаталда инсул цӀарги ахӀун рахъинарула. Эбел, тӀаса лъугьа, гьарула дуда. Эбелалде хъвараб гӀемер бугелъул, жакъа дица буго инсуде хъвалеб, абизе нечараб цо рекӀел хӀухьел. Нилъеда бицунеб рагӀана гӀемер, алжан эбелалъул хӀатӀикь бугилан. Буго цоги аби, гьеб алжаналъул кавуялъул кӀулал эмен вугилан. Жакъа дица нуж киналго ахӀулел руго эбел-инсул кӀвараб адаб гьабизе. Хириял, гӀазизал эбелгун эмен Фирдавс алжан кьун кӀодо гьареги. Буго ниж кӀодо гьаруралъухъ, ниж гьанире ахӀаралъухъ, тӀоцебе районалъул администрация, хадуб республикаялъул министерствоялъе. Нижер гӀезегӀан ратила, Аллагьас киназго хъизанал руцӀцӀун хутӀаги, киназго лъимал имамуги рахъаги, лъималазул лъималаздаса ракӀ бохаги. Нижер действительно мугӀалимзабазул хъизанги буго. Киналго гьанир ракӀарарщинал мугӀалимзабазда баркулеб буго жакъа мугӀалимзабазул авар миллаталъул. Гьаниб дида аскӀой йиго кӀиго дир мугӀалим магӀарул мацӀалъул, цояй йиго, цояй гьаний ХӀебда школалда хӀалтӀулей йиго, цояй Гъизилюрт шагьаралда йикӀана, цо жиндирго гӀиллаялдалъун гъой гьаний ячӀине щвечӀо, рикӀкӀад йиго гьей. Аллагьас киналго гьадин рохалигун къватӀир рахъине хъван батугеги, киназулго ракӀалда ругел мурадал тӀураги. Гьанире рачӀарал гӀадин рохун гьаниса нахъ руссинеги хъван батаги нуж. Рохилал гӀемерлъаги, дир магӀарулал. Салам, дир гӀагарал мугӀрузул тӀогьал, тӀогьоца росарал берцинал санал, тӀогьоца росарал берцинал санал. Салам, тӀаде гьетӀун росу цӀунулел, цӀумаз бусен лъолел чармил кьураби, цӀумаз бусен лъолел чармил кьураби. Салам, тӀаде гьетӀун росу цӀунулел, цӀумаз бусен лъолел чармил кьураби, цӀумаз бусен лъолел чармил кьураби. Салам, инсул росу, умумузул ракь, рокьулел гӀадамаз занкан цӀураб бакӀ, рокьулел гӀадамаз занкан цӀураб бакӀ. Салам, росу бакьулъ беролел иццал, берцинаб лъимерлъи тӀамураб мина, берцинаб лъимерлъи тӀамураб мина. Салам, росу бакьулъ беролел иццал, берцинаб лъимерлъи тӀамураб мина, берцинаб лъимерлъи тӀамураб мина. Бокьула магӀарухъ сордо рогьизе, салам кьун баккулеб бакъуй гьимизе, салам кьун баккулеб бакъуй гьимизе. Бокьула гъугъайгун чвахун балеб цӀар, рацӀцӀадал ракӀалагун къусарал херал, рацӀцӀадал ракӀалагун къусарал херал. Бокьула гъугъайгун чвахун балеб цӀар, рацӀцӀадал ракӀалагун къусарал херал, рацӀцӀадал ракӀалагун къусарал херал. Дир гӀумрудул авал гӀедегӀун араб, бокьула гӀураб ракь магӀарул тӀалъи, бокьула гӀураб ракь магӀарул тӀалъи. Дир гӀумрудул авал гӀедегӀун араб, бокьула гӀураб ракь магӀарул тӀалъи, бокьула гӀураб ракь магӀарул тӀалъи. РагӀаби, Дагъистаналъул халкъияв хъвадарухъан Залму Батировалъул «КватӀуге». ГӀазу балеб букӀа, цӀад балеб букӀа. ЦӀаларищ ракӀалъ мун эбелалъухъе? ЦӀорорал гьуразул гьава-бакъ букӀа, урхъун вукӀунарищ долъухъе щвезе? Дуда лъалищ дайим къасиги къадги? Мунилан угьдулей эбел тарайлъи. Дуда лъалищ долъул къаданиб бахчун дур сурат бугеблъи, сайгъат бугеблъи? Дуда лъалищ тӀолго дур гьел мунагьал гьайбатай эбелалъ рахчун толеблъи? Дуда лъалищ бищун гьаб дуниялалда духъ урхъарай гӀадан эбел тарайлъи? Дур пикрабаз макьу щоларел сардаз судула, унтула эбелалъул ракӀ, унтидал ваккизе мун вачӀинчӀони, чӀегӀерлъула гьелъие бакъул дуниял. Мун гьелъие цо вуго. Цогидал васал, цо дагьалги гьелъул ратананиги, гьелъул заргӀанасеб рекӀеда жаниб жив-живасе хасаб бакӀ батаниги. Амма вас кӀочона дуда мех-мехалъ, халкун духъ балагьун эбел йигелъе. Долъул магӀил цӀурал цӀодорал берал, дур пикрабаз долъул соролел кӀутӀби. Эбел херлъун йиго, тохго вукӀунге. Тохаб гулла гӀадаб хвел буго хадуб. АскӀов мун гьечӀого чияр чагӀаца долъул берзул тӀелхал тӀупизе гурин. Хириял магӀарулал. Нилъер пачалихъалъул Госдумалъул депутат Сагидпаша Умаханов гьанив вачӀизейин абун, сон церекъад дида кӀалъалев вукӀана, вохуца холев вукӀана. Хадувги цо форс-мажорный обстоятельствоян абула гӀурус мацӀалъ, дов инзе ккана, цоги шагьаралда ахӀун ана дов. Гьес дида тӀадкъана гьаниб нилъер магӀарул мацӀги, магӀарул маданигатги, магӀарул яхӀги, намусги цӀунулел чагӀазе шабакъаталги кьезе и приветственное слово, саламалъул рагӀи, калам нужеда гьебги абизе. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял магӀарулал! Хасго урхъараб салам магӀарул мацӀалъул мугӀалимзабазул цолъиялда. РакӀ-ракӀалъго баркула нужеда магӀарулазул санайилаб анлъабилеб кӀудияб руцен, «Дир хъизан, дир хъала» абулеб байрам. Аллагьас гьадинал тадбирал гьаризе къуват кьеги магӀарулазе, нилъер рахьдал мацӀги, гӀадатги, яхӀги, махӀги цӀунизе, тавфикъ кьеги нилъер миллиял хӀаракатчагӀазе. Лъималаца рохизареги, цоцадехун хинлъи, гьуинлъи, вацлъи, цолъи щулалъаги нилъер. Нужее кидаго сахлъи ва рохел гьарулев Пачалихъалъул Думаялъул депутат Сагидпаша Дарбишевич Умаханов. Да. Гьединго Сагидпашаца гьарана дида гьаб баркаллалъул кагъат, благодарственное письмо. Нужеда кидаго лъала гьай Баху МухӀудиновалъ кинаб кӀвар кьолеб бугеб, кинаб хӀаракатчилъи бихьизабулеб бугеб, кидаго уже анкьабилеб соналъ дида лъикӀ лъала. КьижичӀого йикӀуна гьел, моцӀазги, анкьазги, вот, чанцӀул кӀалъазе кколеб, чанцӀул доба малъизеги кколеб, гьелъ дида малъун, цогидазда малъун, цоги-цогидал магӀарулазда. Гьалъие гьей кӀудияб шапакъат, благодарственное письмо депутата Государственной Думы буго гьаниб кьун, дица гӀурус мацӀалъ хъван бугелъул, гӀурус мацӀалъ цӀализе кье дие ихтияр. Благодарственное письмо вручается Мухудиновой Баху Шамиловне, председателю Ассоциации учителей аварского языка, старшему научному сотруднику, заведующей сектором родных литератур Дагестанского научно-исследовательского института педагогики имени Тахо Годи, редактору журнала «МагӀарулай». За вклад в этнокультурное развитие, сохранение и популяризацию родных языков Дагестана депутат Государственной Думы Федерального собрания Сагидпаша Дарбишевич Умаханов. Москва, 2024 год. Баху? Алло. Нилъер байрахъ гуржиязул 1735 соналъ бахъараб тӀехьалда тӀад бахъун буго бацӀ. Щай бацӀ бахъун бугеб? БацӀалъ хӀехьараб жо сунцаниги цохӀониги гӀалхул жанаваралъ хӀехьоларо. БацӀалъ цо нухалъ жидерго гьабураб рихьин хвезегӀан, жидерго гьабураб рихьингун хилиплъи гьабуларо. БацӀалъ гьаб къиямасеб къоялъ, гьури пулеб къоялъ киналго гӀалхул жанаваразул тӀасайила хъал бахъун унеб мехалъ, гьеб мехалъги гьеб гьорода дандеги ун, гьедигӀанги нахъе къалараб жо буго. Гьелъ магӀарулазул гьале гьаб бацӀ, нилъер гьаб герб, штандарт, дица сайгъат гьабула магӀарулазул маданиятги культураги цӀунулел магӀарулазул цолъиялъул къукъаялъе. Так. Хириял магӀарулал. РакӀ-ракӀалъго баркалла абизе бокьун буго Шамилил районалъул бетӀер ХӀасанов МухӀаммадие, гьаб росдал жамагӀаталъе, дибирасе, росдал бутӀруе, Шамилил районалъул цогидал магӀарулазе, гьалъе нижее киназего квербакъарал. Удостоверение. Награждается почётным знаком «225 лет имаму Шамилю» за любовь к родине и укрепление дружбы между народами почётный президент фонда Шамиля Умаханов Сагитпаша Дарбишевич. Гасанов Магомед Ибрагимович, глава Шамильского района, приглашается сюда. Абдулбасирова Раисат Магомедрасуловна награждается почётным знаком «225 лет имаму Шамилю» за любовь к родине и укрепление дружбы между народами. Почётный президент Сагитпаша Дарбишевич Умаханов. Магомедова Патимат Шапиуллаевна. Хъат, хъат, хъат! Мухумаева Сарат Магомедовна. Мухумаева Сарат Магомедовна. Дадаева Раисат Убахановна. Медалал ралел гӀадат гьечӀелъул руччабазда дица кодоб ккун кьела. Гьанже, хириял магӀарулал. Халкъияв шагӀир Северной Осетиялъул Казбек Керимович, нилъер бусурманав. Гьес хъвана «Зайнапин» абураб тӀехь. «Зайнаб, дочь Кавказа». ГӀурус мацӀалъ гьедин букӀизе буго гьеб, второе издание. Гьаб буго цӀубарай Кавказалъул или магӀарулай чӀужугӀадан кинай йикӀизе кколей. Гьас гьаб тӀехь хъвана онегинской строфой. Гьеб жеги поэтазда бажарараб жо гуро гьеб. Евгений Онегин цӀаларав чиясда лъала гьеб щиб бугеб, литератораздаги лъала. Гьанже гьебги гьабги даже нилъеца даже цадахъги бачун, цӀалараб мехалъ нужеда бичӀчӀизе буго гьав чиясул гьунар. Дие бокьун буго гьаб тӀехь кьезе Саратие, магӀарул мацӀ, магӀарул яхӀги бокьулей, кутакалда махщел бугей гӀадан. Шаммеседо НурмухӀаммадова, кӀиабилей махщел бугей гӀадан, ячӀа гьаний, гьас гӀурус мацӀалъ хъвана гьаб тӀехь, магӀарул мацӀалда буссинабизе буго. И нилъеца хадув шабакъаталги кьеле. ХӀурматиял магӀарулал, гьале имам Шамилил гьадинал цӀваби нилъер лъикӀ школалда цӀаларал цӀалдохъабазе кьезе дица хӀадур гьарулел руго. Гьаб цо цӀва буго нилъер Абдулхабиров МухӀаммад. Гьав чи вуго ЦӀумада районалъул известный врач вуго, Москвалда вугев. Киданиги тӀоцебесеб маданияталъул центрги Москвалда гьес рагьана. Жакъа къоялъги нилъер магӀарул мацӀ, яхӀ, культура киса-кибего, лъидасаго хӀинкъичӀого, гьес жигар бахъулев вуго. Гьесда абизе бегьулаан нилъер бищун лъикӀав миллат бокьулев чийин абун. Гьесулги гьадинаб цӀва. Цо Саратияги Шамаяги кьелин. Шамиседояги. Баркалла, ахирисеб гьанже нужеца яхӀ бахъиха. Да, магьал ккве. ХӀурматиял магӀарулал, нилъер жакъа гьаниб абуна Шамилил районалъул 300 чи вугила дова. А Дагъистаналъул 57 гьазарго чи вуго гьабсагӀат вагъулев дова. Нужеда лъала гӀемерал нилъер сах-сахал гӀолохъабиги хвана. Гьезда гьоркьов вагъулев вукӀарав вуго ЛъаратӀа районалъул Щидиб росулъа Садрудин Баширов. Поэтический псевдоним Садрудин Щидибский абун. Гьав чияс нужеда лъала цояз магӀарулал, цояз аваралин абун, группабиги доб гьабун, гьас гӀуцӀана общий группа, магӀарулал, нилъ руго магӀарулал, магӀарул мацӀ, магӀарул яхӀ, магӀарул доб кидаго цӀунизе ккола. 2023-абилеб соналъ 17-абилеб ноябралъ ана гьав жиндирго рагъулал гьудулзабазда цадахъ. Гьелда щвезегӀанги кӀицӀул чачаназул рагъулъги гӀахьаллъиги гьабуна. Гьедин, 25-абилеб декабралъ цересел ругел кьерда гьенив лъукъизеги лъукъун вачӀун, гьанже операцияги гьабун, гьеб операция сах гьабулеб буго гьасул. Гьанже гьав чи ХӀасан ХӀусейновин абун, дос дида тӀад къана, гьасие кьун буго народный герой Дагестанайин абун меседил цӀваги и халкъияб герой, общественное движение «Родной Дагестан», региональный фонд «Народное мнение», диплом за особые заслуги перед многонациональным народом Дагестана Баширов Садрудин Абдуллаевич награждается золотой звездой, присвоение звания «Народный герой Дагестана». Председатель комиссии Хабиб Давудов. Решение общественной комиссии 28.07.24 года, номер 491. Дуе сахлъи, вац, Аллагьас вохун таги. Гьале диплом. Гьале диплом. Гьадинал рукӀизе ккола магӀарулал. Рагъдаги цере, рагъдаса рачӀунги, гьале магӀарулазул нилъер литература, нилъер адабият, нилъер кинабго. Микрофон. Да. Нилъер кинабго лъикӀабщинаб гӀадатги, намусги, яхӀги киназдаго бицулел, магӀарулал цолъизарулел. Изну кьедея, гьасул каранда базе гьаб меседил цӀва. Ассаламу алайкум, киназего, кӀудияб баркала дие кьураб къиматалъухъ, кӀудияб баркала, цинги щулияб сахлъи гьарула кидаго. МагӀарулазде дир бугеб ахӀи буго, цолъе магӀарулал, цолъе дир миллат, цоцай хӀажалъидал хӀалай рахъине бакъухъе хвалченлъун биччай паркъезе къадруги иманги яхӀги нилъер. Гьедин букӀинеги буго, иншааллагьу рахӀман. Киназего кӀудияб баркала, гьабаал тӀад сценалде рахарал. Цолъе магӀарулал, хӀурматиял гьудулзаби къокъа цоял, кье сахлъи къокъа, киназего щулияб сахлъи, Баху МухӀудинов, ракӀ-ракӀалъул баркала, тӀаде ахӀаралъухъ киназе баркала. Ваче квер Аллагьас СагӀид Пашаде кӀудияб салам бице, ниж чанги соналъ цадахъ хӀалтӀунги рукӀана, истайги лъал. Баркала кӀудияб киназего. Гьадинаб аби бу магӀарулазул. Бихьинчи чармил ругӀел гӀощтӀоца къотӀуларел, руччаби цӀорол тӀагӀел тӀинкъизе бегьуларел. Ножор бадиса бакугеги магӀу, рохалил гурони. Нижеца доба цебе, нижетӀа ккара къо борхила. Баркала. Аллагьумма амин. Хириял магӀарулал. ТӀасиялъ, иншаллагь, нилъер жиб-жиб соналдаса къуват цӀикӀкӀунеб буго. Нилъеца гьадинал тадбирал жеги гьаризе руго. Нилъеца гӀезегӀан мустахӀикъал чагӀи руго гьанир шапакъатал кьезе кколел. Нуж тӀаса лъугьа, нилъ цоцазда лъалел гьечӀелъул, жеги гьел кьечӀел, нилъер цересел байрамазда нилъеца, иншалла, кьела. Аллагьас рохун таги, балъго балалдаса цӀунаги. И Аллагьас цоцазе нилъ рокьизеги, добабазеги Аллагьас къуватги кьеги. Баркалла нужее. Садруддин Шидиса, Шидивский ина буго асул поэтический псевдоним. Гьав шагӀир вукӀинги лъаларай чи гьечӀо магӀарулазда гьоркьов. Гьав ккола гьединаго «Цолъи магӀарулал» абураб магӀарулазул жамгӀияб хӀаракатчилъиялъул къокъаялъул удаман. Гьединлъидал нижее бокьун буго жакъа къокъаялъул рахъалдасан Садруддинида цойги нухалда баркизе гьеб гьесие щвараб тӀадегӀанаб шапакъат. Гьанже цинги гьесие кьезе цо гьитӀинабго нижерго къокъаялъул рахъалдасан сайигъат. Гьалда жаниб бугеб ханжар, Садруддин, гьаб те, биччан те дур гьаниб жаниб хутӀизе. БачӀунгеги дуде тӀаде къо гьаб ханжар къватӀибе бахъизе ккараб. Гьаб ханжар нилъер магӀарулазул кидаго сувенир хӀисабалда биччан те букӀине рокъоб, жив-живасул рокъоб. Вот. Садруддин, мун кинав чияли лъаларев чи нижеда гьоркьов гьечӀо, гьал магӀарулазда гьоркьовги, къанагӀатги вациларо, бицине, бицун хӀал кӀолей гуро. Садруддин ккола унго-унголъунха патриотикаялда вуцун гьавурав чи. Гьесул чорхолъ батиларо цо къатӀра бидулги, цо клеткаги, гьеб патриотикаялдалъун жиб бижараб гурони. ГьедигӀанги ватӀанги бокьулев, цинги жиндир къокъаги, гьал магӀарулалги, магӀаруллъиги бокьулев, гьезие гӀоло рухӀ кьезе хӀадурав инсан. Баркула, вац, цоги нухалъ. Аллагьас чорхое сахлъи кьеги, гьабулеб данде билълъаги, халатаб гӀумру кьеги, гӀатӀидаб дуниял кьеги. Баркула. Баркала, цоги нухалъ ракӀ-ракӀалъ баркала. Цинги учительзаба, мугӀалимзабазул къо бугелъula, мугӀалимзаби щал кколел? Гьел ккола килищгӀанасеб харжалъухъ заргӀанасеб лъай кьолел чагӀи. Сундулго кьибил буго мугӀалимзаби. ЧӀвайхъа, гьудулзаби, баркула нужеда. Нужее гӀоло рачӀарал руго ниж гьанир. ЧӀахъаги, гӀакълу, тадбир, лъай кьол чӀахъаги. Гьай-гьуй! ШагӀирзабаз цӀакъ лъикӀаб бакъан кьейдал, сценаялде ахӀизе бокьун буго нижерго районцояй, кутакалда нижее хирияй шагӀир Залму МухӀаммадова ва ТубхӀат Зургьалова. Гьарула нужеда кӀияздаго сценаялде рачӀаян. Хириял тӀаде рачӀарал гьалбал, киназдаго баркула жакъа гьадинаб берцинаб байрам. Дие кутакалда бокьула гьаб нижер районги, районалъул киналниги росабиги, росдал жамагӀатги. Гьеб рокьи дица загьир гьабураб кечӀ цӀалила дица нужее. Дир хирияб район, дир хирияб район, бокьулеб ватӀан, рокьидухъ ккарай дун духъе щун йиго, дир мугъ чӀвалеб кьуро дир кьучӀ лъураб тӀалъи, тӀогьол дур мугӀрузе цӀала чӀалгӀиналъ. Дица щиб дуй кьелеб, дир бокьулеб халкъ, рокьухъ нужер цӀураб ракӀ гуронани, щиб тӀаде жубалеб дур къадруялде, къимат цӀунун даим хьвади гурони. ГӀараб гӀелмуялъул ралъад гьекъарал, гӀалимзаби кьурал кьурабазул халкъ, шайихзабазулгин устарзабазул силсила халатаб хирияб район. Гьезул баракаталъ кодор росарал, квен кӀочон диналда тӀад чӀараб агьлу, гьезул шафагӀатлъи щвезе хьулада зиярат борхулеб бацӀцӀадаб наслу. Ханзабазул зулму-зарукь букъарав Хучбар нилъее тараб гьидирил тӀалъи, хирияб Макка хӀеж хӀайран гьабурав Ибрагьим Халилил ирс щварал васал, Совет Союзалъул чӀухӀи бахӀарчи, генерал Танкаев вижарал мугӀрул, Россия мукӀурго хъулухъ тӀубалев дов ГӀабдуразакъов жанив гӀураб ракь. Къебед МухӀаммадил ва Жавадханил жакъаги наслабахъ бицен къотӀичӀеб, рекӀелъ ракьалъурал васазул ватӀан, бидулъ кьварилъурал бахӀарчияб халкъ. Ислам цӀи гьабизе цӀияб кьучӀ лъурав, кьибилго къиматав Суракъат нилъер, сахлъи цӀуниялъе рухӀ бахъун кьолев, ришваталъ чу восичӀев Ибрагьим нилъер. БахӀарзабазулгин гӀалимзабазул гӀеларо гьаниб бакӀ цӀарал рехсезе, Дагъистан чӀухӀарал чӀел бугел васал, нужер къадруялъул къадал рорхаги. Гьал берцинал мугӀрул берцин гьаризе гьечӀо жубазе жо, дир урхъи гуреб. Гьал рорхатал тӀогьал жеги рорхине, гьечӀо тӀад лъезе жо, дир рокьи гуреб. Дунги дур иццалъул цо къатӀра йиго, къватӀиинкӀунилан кӀочене туге, дунги дур тӀугьдулъа цо дун тӀегьлъун чӀела, тӀун рикӀкӀад чӀеларо, дир хияраб халкъ. Баркала. Салам гӀалайкум, дир хирияб миллат. Дида ккола ургъараб мехалъ, тӀогӀабги гьуинлъула дие, чӀегӀерабги хъахӀлъула дие, магӀарулазул бугони абуни, магӀарулазул гъалатӀалгицин ритӀарал рукӀуна дие. ГьатӀигӀан миллат хиралъи кьун бугоха Аллагьас дие. АлхӀамдулиллагьил абула дица, магӀарул миллаталда йижун ятидал, гӀун ятидал, цӀакъ бокьилаан нилъер цӀарал, чӀахӀиял цӀарал, Дагъистан щибали рагӀизабурал цӀаразул наслу буго нилъ. ЦӀакъ бокьилаан нилъеца гьезул къадруги, адабги, гьезул чӀаголъиги нилъецаги цӀунун, цебехун наслабазухъеги кьуни. МагӀарулал, дир миллат, михьизе цӀакъ бокьун гьечӀо дие. Нилъ гъункун ругони, гъункиялдаса цӀакъаб жо щиб бугеб Дагъистаналда жаниб? МагӀарулал кидаго рукӀана цеберехъабилъун, магӀарулаз кидаго ккураб республика буго нилъер, нахъеги гьедин хутӀаги. Гьанже мацӀалъул бицани, мацӀ гьечӀони, миллат гьечӀо. Нилъеда эб гӀемер лъикӀ лъала. Абулеб буго гьанже дунги гъоб цо лъималазе хъвараб тӀехьалъул автор йигедалги цӀакъ рекӀелъ къараб суал буго дида гьаб, нилъерго мацӀ кӀочон толеб букӀин. Абула гьанже жакъа киназго абула, хӀакимзабазги абула, киназго абула, рокъоб бицани гӀолила магӀарул мацӀ. ГӀолароха, гьудулзаби, эб рокъоб бицун. Школалда малъула бол мацӀ. Школалда малъулеб мацӀ буго тӀахьазулги, журналазулги, газетазулги, телевидение, радиоялъулги. Киналго магӀарулазда бичӀчӀулеб бол мацӀ малъула школалда. Рокъоб малъараб диалект гӀелищ мацӀ лъазе ккани? Цо, цогиги. Рокъобги малъила, школалдаги малъила, тӀадаб иш гьабун мугӀалимги ина, гьединабго жакъа дица тӀадаб жо гьабунила, эбел-эменги рукӀина. Бицунеб гьечӀони, рукъ тун къватӀибехунги, школа тун къватӀибехунги, гьанже гъоб техникагицин хӀалтӀизабулеб гьечӀони кьавучӀала гъолда. Гьагъадинан тӀагӀинехъин буго, кьавучӀван хутӀизехъин буго нилъер мацӀ. Нилъедаса бечедаб мацӀгиха гьечӀеб. Мунагьал чурав ГӀаббасил МухӀаммадица абулаан цадахъ издательствоялда хӀалтӀулеб мехалъ, гӀурусазул буго Ожеговасул словарь, бицатаб словарь буго. Гьагъаб словаралдаса гӀемерго цебе тӀураб, жегиги бицатаб словарь букӀунаанила нилъер. Щибаб диалект доз гӀадин словаралде бачун букӀарани, щибаб деревнялъул диалект доз хӀалтӀизабун буго Ожеговалде жанибги бачун. Нилъерги бугеб цӀакъаб мацӀ диалектазулги, гӀемер бечедаб мацӀги буго. Гьединлъидал дида щиб дица абуниги, элъул батӀияб жо ккеларилги кколаха бугони, хьулги буго. МагӀарулазе гьаб тадбир жакъа руцӀцӀен ккезего баркула. Бертаби рукӀа, гьадинал данделъаби рукӀа, мавлидал рукӀа, мажлисал рукӀа. Гьеб бугеб цӀакъаб жо жакъа телефоназеги къулун гӀумру унел нилъее. Гъоб бицичӀого кинха гъоб, цо бацӀцӀадасул чиясул бицинищ нужего? БацӀцӀадасул цо рохьдухъан вукӀун вуго хъутада. Асухъе вачӀун вуго магӀарухъеса цояв вац, цебего мех буго гъоб. Лъимал хъизангун, гъураги лъимал, асулги лъимал. Гьанже гъол цоцазда ричӀчӀуларого гъол лъималха дагӀбадилел, тенкелел, цоцазда гӀемер мехалъ рихьичӀого рукӀун. Гьеб мехалъ гьав рохьдухъанас абун буго, рацӀцӀун гьадаб цояб рокъореги гъейила, тӀаде тӀехги хӀурейила. Щай, вац, эб тӀех хӀурулеб? МахӀ цолъизейила. Гьединлъидал махӀ цолъараб, тӀех хӀурараб хӀисаб букӀуна гьадинаб данделъаби ругони. ЦӀакъ йохъала, рихьичӀелги рихьана. Гьанже чӀаголъи нилъералго рихьизе бокьун, нижил абураб абураб рагӀудаса нилъил абураб рагӀи хири гӀадан йиго дун. ЦӀакъ гъоб хаселалъ бокьоб букӀараб, хадуб ихдал къватӀибе биччараб хӀайван бечи гӀадин йикӀуна. Йохуца холего жакъа нуж рихьун, гьадин таги нилъ. Рагъда ругел нилъер гӀолохъабиги Аллагьас тӀаса балагьалги росун тӀадрусаги. ВатӀан цӀунизе къватӀир рахъарал васас Аллагьасги цӀунун таги, Аллагь. Гьанже хъизаналъул сонги дица, дир букӀун цо тезисный хабар. Хъизаналъул, гуро, ватӀанги байбихьула хъизаналдаса. Буго нилъеда лъалеб цо кечӀ. С картинки в твоём букваре, ланисел дубасел ватӀан байбихьула хъизаналдаса, инсул накабазда накуялдаса, эбелалъ кинида ахӀулеб зикруялдаса, ватӀан бокьизе кколеблъи бичӀчӀизабулел, вас гьасда релълъарав вукӀине вуго, яс гьалда релълъарай йикӀине йигойил абун, нилъер бахӀарчилъи кинидахъ кочӀолъго кьолеб, бекьулеб, бессулеб букӀана лъималазул бидулъ. Гьанже дица цо кечӀ цӀализе буго нилъго реццараб. Цо гьитӀинаб кечӀ буго, тӀокӀаб цӀализе бакӀ гьечӀо, гьадин гурони, кирха дица аб цӀалилеб, нилъ кирха дица реццилел гьадин. МагӀарулал, Шамилица рагьарал, Расулица рагӀарал, жакъа ХӀабиб гӀадиназ дуниял хӀайран гьабурал, ВатӀаналде къоккедал, къулденги хечги гӀадал, Дагъистаналъул магӀна, магӀарулазул васал, мугӀрузул кьвари щварал, кьурабазул гуч щварал, кьалда бацӀал гӀадинал, берталъ ракӀал гӀатӀидал, ВатӀанги йокьулейги, рухӀ кьуниги кьоларел, кьурдицин бахӀарчиял, бихьинал магӀарулал. БахӀарзазул кинидахъ, бахӀарзазул бицарай, цӀудул тӀанчӀазул гӀамал тӀинго гьезулъе тӀурай, бихьинчиясул чухъа хъабалоялъ чӀухӀарай, АхӀулгохӀда мачуяз цӀар хъварай магӀарулай, гӀагарал бихьиназде адабалъул цӀар кьурай, кьалуй ханжар борчарай, рокьуда рачел къарай, къадарлъи бихьун хадуб, хириявцин рихуней, амма гьесул къадрудул къед гӀадай магӀарулай. Баркала. Исана хъизаналъул сон кӀодо гьабулел нилъ ругелъул, бицин бокьун буго дир хъизан, дир эбел-эменги гьанир рукӀин. Гьединлъидал нужеда киназдаго лъала Шамил МухӀидинов, шагӀир, педагог, гьанже гӀараб тӀахьал рахъарав автор, киналниги инглис, гӀараб тӀахьал дарсал кьолев гӀумру арав, журналист, публицист. Бокьилаан эмен цеве вачӀине. Эмен-эбел аскӀор ругогӀан заманалъ нилъ ругоха лъимал. Лъималлъун хутӀаги нилъ кидаго. Сахлъи кьеги нилъер эбел-инсуе. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал, хириял вацал, хириял гьудулзаби, хириял яцал. Баракат лъеги нужеда. Гьабули данде билълъаги нужер. Кидаго гӀумруялъулъ рохел, сахлъи гуронани дандчӀвагиги нужеда. Нуж лъималаздаса рохун хутӀаги, гьабулебщинаб данде билълъаги, нужедаса Аллагьги разилъаги, нуж рокьулелщиналги разилъаги. Гьелдаго цадахъ дие абизе бокьун буго, нилъеца киназего ракӀазе ахӀулеб буго цолъи магӀарулалилан. Сунда сверухъ цолъилил абураб пикру гьабулеб букӀана дица. Гьеб сверухъ цолъулеб жо, ахӀи бай гуронани цолъулеб, сунда сверухъ цолъулел пикру гьабулеб чагӀи дагьлъун ругилан ккана. ТӀоцебе жиб-жиб росулъ лъикӀаб жамагӀат гӀуцӀиялда сверухъ цолъизе ккелил ккола дида нилъ, магӀарулал. ЛъикӀал жамагӀатал цо-цо росабалъ ратила, киналго росабалъ гьечӀо, цо-цо бакӀалдаса нилъер жамагӀатал риххун руго. Гьединлъидал буго рикьиги лъугьун жамагӀатал риххиялъул хӀасилалда. ТӀоцебесеб масъала, имамзабиги хӀалтӀизе ккела, Бигьалзабиги хӀалтӀизе ккела, кинаниги росу бокьулищиналги хӀалтӀизе ккела, жодор росулъ гъункараб, гӀадлу-тадбир бугеб, берцинаб жамагӀат гӀуцӀиялда тӀад. Гьенир рукӀине ккела гӀакъилалги, гьенир рукӀине ккела жагьилалги, гӀакъилазухъ жагьилал гӀенеккизе ккела. Жакъа цо-цо бакӀалда дида бихьулеб буго, щибниги лъай гьечӀел чагӀи гӀемер гаргадулел руго, гӀелму кодоб бугел чагӀи руцӀцӀухӀун чӀун хутӀун руго. Жодой щайин гьалде цее рахъунел абураб гӀадинан. Гьединлъидал тӀоцебесеб масъала дида бихьулеб буго, нилъер магӀарулазда цебе чӀарал росабалъ бугеб бакӀалда жамагӀатал гӀуцӀи. Гьелдаго цадахъ дида бихьулеб буго гӀакълу бугезухъ гӀенеккизе лъай. Жакъа гьаб бакӀалдагицин нилъ гьаниб цере рахъун кӀалъалел руго цо пикирги кьун, гьеб мехалъ гӀенеккичӀогон жодорго ахӀи-хӀуралда ругел гӀадамалгицин камулел гьечӀо. Гьединлъидал нилъ магӀарулал ратани, нилъ умумузул ирсилалги ратани, нилъер рекӀелъ магӀарул яхӀги, намусги букӀине кколебщинал гӀадаталги ратани, нилъ цоцахъ гӀенеккизе ккола. Жив-жив чияс жив-жив гуронани вокьичӀогон, цогидазухъ гӀенеккичӀогон, дандбай гьечӀогон, гьелъги руго нилъ рикьулел, гьелъги руго нилъ загӀиплъулел. Цойгиги босанани, гьаниб абулеб букӀана магӀарул мацӀ цӀуниялда тӀад хӀалтӀизе ккелилан. МагӀарул мацӀ цӀуниялда тӀад хӀалтӀизе ккелил абулел гӀадамалги рокъо гӀурусалъ гаргадулел руго. ГӀурус гаргади бегьулареб жо гуро, гьеб кутакалда лъикӀаб жо буго, гьеб лъайги лъикӀаб жо буго. Амма цин лъикӀ тӀокӀкӀун магӀарул мацӀ лъачӀогон, гӀурус мацӀ гаргадиялъ нилъ магӀаруллъи лъугӀулеб буго нилъелъ. Гьединлъидал хӀажат буго нилъеца магӀаруллъиялъул рукӀине кколел тадбиралги, рукӀине кколел гӀамалалги гьелги лъазарун, щибаб росулъ нилъ магӀарулаллъун рукӀиналде тӀад кьезе. Гьаб бакӀалде рачӀарал гӀадамазе, къватӀиса рачӀарал гӀадамазе, нилъ магӀарул формагун ругони, нилъ магӀарул гӀадатгун ругони, гьезие дагьаги бокьула нилъехъе рачӀине. Гьединлъидал дица гьарила, магӀаруллъи цӀунизе кьейин щив чи жиндир ракӀ-ракӀалъ хвел-кӀачалъи гури, реццалъи гурилан абун. Дица, Аллагьасул гьадинаб хӀукму букӀун батила, дун гӀумруялъ учитель вукӀаниги, цо-цо кучӀдулги гьаруна, цо-цо гӀадамаца дида кучӀдул гьарулев чийиланги абула, шагӀириланги абула. Гьединлъидал дица хӀукму гьабуна, дирго къойил хъвалеб цо тетрадалдасан цо кечӀги нужее цӀализе. МагӀарул мацӀ, миллат, халкъ, хиралъана дие мун дуниялалъул тӀолго тӀадегӀанлъабаздаса. Дур эркенаб рухӀ буго дир чорхолъ хьвадилеб. Дуде бугеб рокьиялъ кьолеб буго дие къуват. МагӀарул мацӀ, цо буго мугӀрузасан чвахулеб гьеб хахараб халкъалъе къвакӀи щола черхалъе, магӀарул халкъ цӀва буго бакъулгун къец гьабулеб, ралъдалъ ругел гумузда нух бихьизе гьабулеб. МагӀарул миллат бугищ, букӀина мун Дагъистан. Намусалъул, яхӀалъул лъугӀи гьечӀеб канлъилъун, кинабго гӀаламалъе гӀакълудал борхалъилъун, лъикӀалщинал гӀамалал жанир цӀунараб бакӀлъун, ахлъун. МагӀарулал мугӀрул халкъ рачӀа рагъ лъазабизе чӀагоял илбисазда, макирал шайтӀабазда, жагьлуялде рачунел жасусазул нухалда, нилъго инжит гьарурел сурарал гӀамалазда. МугӀрул халкъ, нилъ цӀумалищ, цӀуял рохьор гӀанкӀалищ, гӀасрабаца цӀунараб щайдай дагьлъулеб бугеб? Динул ислам нилъее рекӀелъ гьечӀеб рагӀийищ, бахӀарчиял умумул рукӀани гӀелиланищ? МагӀарулал цӀунизин миллаталъул борхалъи лъиданиги гьенире рахине кӀоларедухъ. ДутӀе рехараб хабарги бицинчӀого, бихьизе гьабе миллат щивасе бокьулеб куц, нилъер тӀолго таваккал БетӀергьанасде буго, багьадурлъи чорхолъ лъицаго бахъиларо, Аллагь, рекӀелъ цӀунарал цӀа гӀасрабаз свинчӀеб магӀарул миллаталъе гӀодоб чӀвай букӀинаро. Сахлъи, рохел, талихӀ лъималаздаса рохун хутӀаги, хириял магӀарулал.